ég ætla að byrja þessa upptöku á því að taka smá dæmi sem er svona inngangur, seinni inngangur þá, sem er svona inngangur að efni kaflans. Gefum okkur það að við séum með meðaltali þýði, við vitum það, það séu 140 krónur sem að þýði einhverja barna á í vasanum, meðal krónufjöldi í vasa skólabarna. Staðalfrá ekki þýði 30 krónur, við erum með 100 manna úrtak, einfalt tilvinnur úrtak. Samkvæmt þessari central limit theorem, þá meðaltal úrtakadreifingar 140. Það sama á í þýði. Staðalfrávik úrtakadreifingar 3 og það reiknað frá staðalfrávik í þýði deilt með kvaðratrót á úrtakstærð eða 30 deilt með 10. Setja þetta upp aðeins í hérna formúlu, það oft betra að sjá formúlunar. Við erum með meðaltali þýði jafnt og 140 og við erum með n jafnt og 100. Ef við tökum endurtekin úrtök úr þessu, þá mun meðaltalana eða meðaltal úrtakadreifingarnar verða 140. Staðalfrávikið í úrtakadreifingunni er, eins og við sáum í fyrir tveim köflum síðan, staðalfrávikið þýði sigma deilt með kvaðratrótin af n. Kvaðratrótin af, það er 30, staðalfrávikið þýði. Deilt með kvaðratrótin af 100 sem er jafnt að 30 deilt með 10 sem er jafnt að 3. Þannig að staðalfrávik úrtakadreifingar er 3. Þá getum við spurt hverjar er líkurnar á því að eitt úrtak af stærð 100 úr þessu tiltekna þýði gefa okkur meðaltal sem er bilinu 134 til 146. Og þá notum við til þess hugmyndina um normaldreifingu. Við erum með meðaltali 140 sem er hennir krónur, þetta setagildi 0. Við erum með staðalfrávik úrtakadreifingar jafnt á 3, þá mínus 1 er þá 147 hérna. 137 átti þetta að vera. Hér er þá 143 sem er þá plus 1 setagildi. 146 er 2 og 134 er mínus 2. Þannig að við erum að spyrja raun og veru um líkurnar því að eitt úrtak gefa okkur meðaltal sem er á þessu hérna bili. Mínus 2 til plus 2 staðalfrávik. Við vitum að 1,96 sem er rétt tæplega 2 plus mínus gefur okkur 95%. Þannig að þetta hlýtur að vara aðeins meira en 95%. Við getum flett því upp í töflu aftast í bókinni. Og eftir að flett því upp, 95,44% af úrtökum úrtakadreifingarinnar lenda á bilinu mínus 2 upp í plus 2. Þannig að ef við svörum þessari spurningu, hver eru líkunar á að eitt úrtak af stærð 100 úr þessu þýði gefi meðaltal sem er á bilinu 134 til 146, þá er það 95,44%.